Lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken neẓra irkelli, timetti n Leqbayel, ass-agi tedda tɣerma neɣ d la civilisation. Argaz tameṭṭut, meḥsub ɣran irkelli. Xedmen irkel leqraya taɛlayant, myal yiwen deg taɣult ideg yella. Wa d ajenyur, wa d ṭṭbib, wa d aselmad, mkul yiwen d acu-tt taɣult ideg yedda. Tinebgit-nneɣ n wass-agi s wazal-is. D tameṭṭut taqbaylit, docteur gynécologue deg tama n Mceddala, aya tin umi neqqar Saɛidani Ḥayat. Azul fell-am a docteur, lɛeslama-m ɣer tmeglit-agi-inu n YouTube. Ṣaḥit, msa lxir ula d kemmini. Ṣaḥit imi d-tɛerḍeḍ ar tedwilt-agi wass-agi-ni. Ad nehder ɣef usujet-agi tebɣiḍ akka. Tanemmirt a docteur, tanemmirt aṭas aṭas imi tqebleḍ tinubga-nni-inu. Am akka twalam inebgawen-nneɣ ttarran-d tiɣri i les sujets irkelli neɣ isental yeɛnan la société neɣ timetti. Timetti n Leqbayel ulac d acu tt-yessemgiriden ɣef tmettiyin irkelli yelḥan di tmusni. Am akka nniɣ-d nesɛa des docteurs, Allah ibarek, nesɛa deg myal taɣult neɣ le domaine, myal yiwen d acu-tt taɣult ideg yella. Ihi, docteur-nneɣ n wass-agi neɣ tinebgit-nneɣ n wass-agi s wazal-is, nniɣ d tajinikulugt neɣ d taṭbibt n tlawin meḥsub, docteur Saɛidani, txeddem dagi di tama-agi n Mceddala tettwassen. Wwiɣ-tt-id ass-agi i wakken ad nesqerdec asentel s wazal-is, la stérilité neɣ tiɛuqqert, ayen umi neqqar s teqbaylit tiɛuqqert. Ahaqel ad d-iban i kra, c'est un sujet tabou, neɣ i kra nniɣ-d mačči irkelli, meɛna am akka ulac lɛib di tmusni, awah Rebbi myal tamsalt ad tt-nissin ad tt-nesqerdec i wakken ad naẓet ɣer zdat. Asteqsi-w amezwaru a docteur, d acu-tt la stérilité neɣ d acu imi neqqar akka lfinumen-agi n tiɛuqqert i d-yennulfan akka di zzman-agi deg nella? Alors, le terme la stérilité, tiɛuqqert, ur s-neqqar ara stérilité, ur s-neqqar ara tiɛuqqert. Zik-nni tin ur yesɛan ara dderya, ad tini d tiɛiqert, ça veut dire ḥekmen fell-as lḥayat-is akkit ur tseɛɛu ara. Tura, même scientifiquement, kksen awal n stérilité, kksen tiɛuqqert. Mi ara s-tiniḍ i yiwet tu es stérile neɣ d tiɛiqert, ça veut dire meskint tḥekmeḍ-as akk, tekkseḍ-as l'espoir, azekka ur tseɛɛu ara, qabel ur tseɛɛu ara, akka ar tett snin ur tseɛɛu ara. Tura qqaren-as infertilité. S teqbaylit ur ɛlimeɣ ara, mais tiɛuqqert-nni cwiṭaḥ c'est péjoratif. Ça veut dire c'est grave. Donc, tesruḥeḍ-as akk tudert-is neɣ lḥayat-is. Akkenni. Ça veut dire tura qqaren-as infertilité, ça veut dire yiwet ur yuḍin, yiwet ur tt-yesɛin ara. Yiwet ur tewwiḍ ara ad tesɛu. Ad tesɛu, akken. Voilà. Xaṭer lɛilm tura yufa-yasen-d akk presque lḥulul i les problèmes n le couple. Ça veut dire que ça soit la femme neɣ que ça soit l'homme, yufa-yasen-d akk les remèdes-nsen. Ça veut dire ma yella d tameṭṭut yella lḥell-is, ma yella d argaz yella lḥell-is. Ay, amek ma ad d-nini tameṭṭut ur tesɛi ara, mačči ad tezweǧ kan ccher amezwaru neɣ ccher wis sin ad nebdu ad nettazzal ad ur tesɛi ara. Lɛilm yenna-yak ilaq ad trajuḍ aseggas. Aseggas, tameṭṭut ad tili akk d wergaz-is, mačči argaz-is di ṣṣeḥra, nettat dagi ilaq ad tesɛu. Ça veut dire aseggas, zedɣen jmiɛ, sɛan des relations régulières normales, ma qqimen aseggas ur tt-sɛin ara, ad nebdu netqelleq. D'accord ? Ça veut dire ilaq ad nraǧu aseggas-nni, le couple yettɛici ensemble régulièrement, ma yewweḍ iḍwer-d useggas ur tt-sɛin ara, ad nebdu netqelleq ciṭuḥ. Neɣ yiwet ma tella teẓra iman-is déjà tesɛa un problème, neɣ le monsieur yesɛa un problème, neɣ yiwet ma tezwiǧ ara ma d 40 sna, ur s-neqqar ara raǧu aseggas bac ad tdawiḍ, ma iɛeṭṭel zzwaǧ-ines. D'accord ? Ça veut dire la stérilité, ma yella le couple, ils sont jeunes, sɛan ara leɛmer kter n 35 sna, ad nraǧu ad iḍewwer cwiṭ useggas, ma ulac lmacakil nniḍen. Ça veut dire la femme twali iman-is normal, lɛada-is tas-as-d normal, ula ḥedd lmacakil akkin i tt-iceɣben, ma terǧa aseggas ulac fell-as. Ma tɛedda ar ṭṭbib texdem consultation kan akka bac ad twali, mais mačči ad nebdu teqlaq n la belle-famille, temɣart-is, ad nernu wigad-agi, annect-en akkit yettawi-d teqlaq, yettawi-d lmacakil, ur d-yettawi ara ayen lɛali. Tanemmirt aṭas aṭas a docteur. Donc tebɣiḍ ad d-tiniḍ le problème-agi, le stress ideg d-ɣellin akka les couples, am akka ad zewǧen kan, dqiqa ad ten-yeffeɣ leɛqel, ilaq ad sɛun dderya, meḥsub le stress-agi yelɛeb un rôle important neɣ s wazal-is i wakken ur d-iseɛɛu ara le couple-nni, neɣ ma yella la pression, am akka d-teqqareḍ akka n yemɣaren, neɣ la société irkelli, melmi ad tesɛuḍ, melmi ad tesɛuḍ, meḥsub d ugur i le couple-agi. Tura xaṭer aṭas aṭas les couples i izewǧen ur d-seɛɛun ara, ṣafi win izewǧen ad d-iger lqerru-is, ur d-iger ara belli ad d-yesɛu facilement. Ça veut dire ẓran belli llant lmacakil-agi, ṣafi amezwaru akk ad zewǧen kan, ad bdun ad ttnadin f dderya. Ṣafi sɛan lǧar-nsen, sɛan yiwen deg la famille-nsen, tinna tesɛa deg la famille-is. Ça veut dire i iceɣben akk les couples après le mariage, c'est les enfants. Ça veut dire ccher, cehrayen, xaṭer c'est un sujet fréquent. De plus en plus, nettɛic de plus en plus, nettwali llan les couples ur sɛan ara dderya. Zik rare ad tafeḍ yiwen deg la famille ur yesɛi ara dderya. Tura chaque famille tesɛa un couple neɣ deux ur sɛan ara. Ṣafi annect-agi déjà yettqelliq. Ma rna la famille daɣen tqelleq-ikem, la belle-famille kem-tqelleq, yemma-m ad kem-tqelleq, yessetma-m ad kem-qellqent. Mais le stress aṭas aṭas, au contraire, yettbeddil les hormones de la femme, ça fait la grossesse, au lieu ad d-tas, tettɛeṭṭil ɛla jal wannect-agi kan. Voilà, tanemmirt, docteur. Daɣen, bɣiɣ kan daɣen yiwet n tamawt kan neɣ yiwet la remarque, am akken mucaɛ tura neɣ yennulfa-d taggara-agi, l'échographie-agi sɛeddayent akk akka telmeẓyin-agi ur nezwiǧ ara meḥsub, ama f les kystes neɣ les fibromes, irkul les phénomènes-agi akk d-yennulfan taggara-agi. Ay adra, annect-agi daɣen yettekki, yesɛa azal deg la stérilité-agi neɣ amek i twalaḍ? Enfin, tura, au contraire, mi d-nulfa l'échographie, les consultations, au contraire, balak yiwet uqbel ad tezweǧ yakan déjà, llant les femmes ɛelment belli sɛant un problème, balak mi ara d-tas ad tezweǧ, teẓra belli ad tɛeṭṭel ur trebbed ara. Ça veut dire, zik llant les femmes, je pense les maladies-agi ur llint ara fréquentes akka zik, les kystes wala les fibromes, mais balak llant ur ttruḥayent ara zik ɣer ṭṭbib. Ma yella fehmeɣ ayen tebɣiḍ ad d-tiniḍ, yelha ihi mi sɛeddayent l'échographie uqbel, yettma. Parce que ur sent-nettak ara des traitements ara tent-iḍurren sur la fertilité, belli ur tt-seɛɛunt ara, non. Au contraire, balak nettregli-asent des problèmes. Et la pilule, semmeḥ-iyi, la pilule ur tettḍurru ara? Même la pilule en général, ur tettɛeṭṭil ara aṭas, la pilule, je pense, une femme 6 mois maximum, mais annect-nni ur tettɛeṭṭil ara. La pilule, ma yella tesɛiḍ amuckil, mačči d la pilule ara ad teffer kan amuckil-nni. Twalaḍ, ça veut dire, ma sɛiɣ la peinture blanche, ad xedmeɣ fell-as le rouge. Melmi truḥ le rouge, ad d-tban la blanche-nni zdaxel. C'est la même chose. Ça veut dire, on fait que camoufler les problèmes. Mačči d la pilule i d-yettawin lmacakil. Mi ara tt-nettu, seddaw une année, ça veut dire, mačči toute la vie, nekkni s la pilule. Tanemmirt, docteur. D acu-tent akk daɣen ssebbat akk i izemren ad ṭṭfent akka le couple ur d-iseɛɛu ara neɣ ad yesɛu le problème-agi neɣ le phénomène-agi neɣ d-innulfan taggara-agi? Muqel l'infertilité, ma tebɣiḍ ad d-nini taɛuqert-agi, mais nekk j'aime pas le, ur ḥemmleɣ ara le mot-agi n taɛuqert. Aṭas i tt-yessexdamen dagi. Ur tt-ssexdameɣ ara, ça veut dire ur d-sɛiɣ ara, u xlaṣ, ad ḥekmeɣ tura belli ur d-sɛiɣ ara, azekka ur ɛlimeɣ ara, d'accord? Ça veut dire les problèmes zemren ad ilin cudden ɣer tmeṭṭut, zemren ad ilin cudden ɣer urgaz. Tura deg la société-nneɣ ḥesben belli d tameṭṭut i d lmacakil, d tameṭṭut i l'origine akk d nettat akk i ihelken. Mais tura akka ɛilmiyan, d acu i nettwali deg le monde, d acu i nettwali, d argaz i ihelken aṭas ɣef tmeṭṭut. Parce que lmacakil n tmeṭṭut, en fait, sehlen ad ten-nrégli. Mais widak n urgaz, widak n urgaz yewɛer, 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 même s ddwawi en général ur s-nezmir ara. Des fois les couples-agi yettruḥun akka akk xeddmen telqiḥ iṣṭinaɛi wala les causes-nsen akkit, en général, c'est les messieurs. Ça veut dire d irgazen akkit pour la plupart. Xaṭer semmeḥ-iyi, ay adra, argaz iqebbel tikti-agi belli yezmer ad yili d netta neɣ ur qebblen ara? Ma nehder-as, nessefhem-it, en général qebblen. Llan wigad ur ḥemmlen ara ad ruḥen ar telqiḥ parce que ẓrin ara d acu-t en fait. Mais la plupart du temps, ala qebblen. Ḥaca kan ma yella c'est un problème, balak financier, parce que les démarches-agi-nni akk qellan ttawilat. Qellan ttawil, déjà ulac dagi deg la région, ça veut dire ilaq ad ruḥen ama d Alger, les rendez-vous s waṭas, les déplacements s waṭas, mais sinon qeblen. Parce que déjà walan deg la région, llan aṭas i ur tenǧaḥ telqiḥ-agi-nni, sɛan ara dderya 20 sna, 15 sna, uɣalen sɛan-d. Ça veut dire, Rebbi yenna-yaɣ-d ma yella lɛilm, il faut le prendre, ilaq ad trefdeḍ, ad txedmeḍ s-yes. Tanemmirt a docteur. D acu tettwaliḍ daɣen kemm seg tama-m, ay adra lemwakel-agi i kent tura meḥsub am akkagi? Et justement, d acu i m-d-nniɣ nekk, i m-d-nniɣ d irgazen i ihelken s waṭas, parce que lmakla-agi-nni neɣ tura, surtout qqaren-asen les perturbateurs endocriniens, le stress oxydatif, la vie n tɛici tura s teqlaq, lmakla-nneɣ à la va-vite, lqelyanat-agi, les plastiques-agi, les emballages-agi, akk i tettأثر surtout f l'homme. Parce que le sperme, l'homme, il est très vulnérable, fragile. Ça veut dire, cwiṭ kan, ad iأثر fell-as, rnu-yas ddexxan, l'alcool, ccemma, les hommes qui sont obèses, tilawin, ma izad-asent lmizan, la chose akk i yettأثiren tamezwarut d dderya. Ça veut dire, les hormones-nsent i d tamezwarut. Tanemmirt. Donc, tebɣiḍ ad d-tiniḍ lmakla awah Rebbi bio? Awah Rebbi bio, awah Rebbi. Si tebḥirt ar awah Rebbi, am tinna n awa d-yerr tudert n Leqbayel, si tebḥirt ar tkuzint. Lqaɛa, akal ur yesɛi wara aṭas n les produits chimiques. Tura les jus, ččuren d les produits chimiques. Les acides citriques, et les produits chimiques i ixedmen akk deg-neɣ, annect-agi. Ça veut dire même la fertilité, l'infertilité-agi tedda-d akk d lḥaḍara-agi, tedda-d deg portable, tedda-d deg l'ordinateur, tedda-d, c'est comme ça. Llan amdan rnu 10 snin, 15 n sna, llan des couples sɛan, llan des couples sɛan yiwen, c'est tout, pas plus. Voilà. Donc, d acu-ten iwellihen neɣ meḥsub les conseils tzemreḍ ad tefkeḍ ama i tlawin, les couples meḥsub, ama i wergaz, ama i tmeṭṭut, i wakken ad sseḥbibren meḥsub ɣef le phénomène-agi? Enfin, uqbel le mariage, akka sent-iniɣ surtout tilawin ad gardint un bon régime, ur ttzadent ara aṭas deg lmizan bac ad gardint les hormones-nsent. Tin yesɛan un problème ad truḥ ad tconsulti à l'avance bac ad teɛlem. D'accord, tura kan nteddu ɣer zdat, nteddu avec lḥaḍara, nteddu avec, ça veut dire llan des moyens. Yiwet tura, imagine yiwet ma ur tezwiǧ ara, tɛeṭṭel, tezmer ad tgardi les ovules-ines deg la banque, ad tezweǧ, ad tent-id-terfed. Telḥa tmusni. Telḥa tmusni. Les messieurs kif kif, il faut éviter le tabac, il faut éviter l'alcool, il faut avoir une nourriture bio, d'accord ? Axeddim daɣen, des fois même axeddim-nsen yettأثir, ad tafeḍ yiwen c'est un boulanger neɣ d asudur ixeddem ar lḥuman, le sperme-ines il est vulnérable. Ça veut dire yiwen ma yebɣa dderya, ad ixtir axeddim, surtout xerṣum deg lweqt-nni, la période-nni, deg la période-nni i ilaq ad terfed tmeṭṭut-is. Ad asen-d-iniɣ surtout les couples, il faut pas repousser les projets n sɛawat, par exemple, ad s-inin rju-d ad nernu ɛamayen, rju-d ad nernu 3 snin, xaṭer ɛamayen, 3 snin, ur neɛlim ara ma yella ad tizmir. Zik qqaren-ak la grossesse quand je veux, tura qqaren-ak la grossesse quand je peux. Ça veut dire melmi i zemreɣ. Ça veut dire tant que tu es jeune, il vaut mieux le couple, tant qu'il est jeune, tant qu'il est profité pour avoir ses enfants. Ṣafi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ ad kkren ad zewǧen zik i wakken ad kkren ad zewǧen akken d-yenna, ya axi, même deg Lqur'an, yenna-yam-d il vaut mieux zewǧet zik. Voilà. Les enfants, il vaut mieux les avoir avant 30 ans, 35 ans. Kulci di temẓi yecbeḥ. Kulci di temẓi yecbeḥ. Après 40 ans, c'est vrai qu'ur sent-neqqar ara les femmes ur tseɛɛu ara, mais après 40 ans, on a beaucoup de problèmes. Ça veut dire, lukan la nettwali après 40 ans, il y a plus de fausses couches, il y a plus de problèmes. Voilà. Tanemmirt-im, docteur, aṭas, aṭas, ɣef usefhem-agi d-tesfehmeḍ akka. Am akka i wen-teqqar akka, docteur Saïdani, i wen-teqqar, puisque zzwaǧ yetbeɛ, yetbeɛ, vaut mieux yiwen ad yezweǧ zik, dɣa ɣef le phénomène-agi n dderya, i wakken ad yessiweḍ ad d-yesɛu. Uqbel kan ad naweḍ ar taggara, docteur, bɣiɣ ad m-d-iniɣ d acu-tt tmuɣli ad d-tefkeḍ ɣef la chaîne-agi-inu, neɣ tameglit-agi-inu, YouTube. La chaîne YouTube, Allah ibarek. D acu i m-d-nniɣ au départ, nniɣ-am-d les femmes-nneɣ balak sɛant la culture de la cuisine assez, sɛant la culture ailleurs assez, mais de la santé, je pense, ar tura mazal-aɣ ciṭuḥ nxuṣ. D'accord ? Balak ad ɣ-d-tɛawneḍ cwiṭuḥ kemmini deg la chaîne-inem. Les femmes ara d-ruḥent ar ɣur-neɣ, ad ilint ɛelment d acu bɣant. Ça veut dire mačči d ṭṭbib ara s-yinin d acu kem-yuɣen, acu, au contraire, nekkni tura mačči d la consultation ara nxeddem, en même temps nxeddem la consultation et l'information. Ça veut dire c'est un couple i izewǧen tura tura, ad s-d-temleḍ cwiṭuḥ n nnaṣa'iḥ bac akken ad, mačči ɛla ǧal kan ad s-tiniḍ voilà, voilà, l'ordonnance, truḥ. Ça veut dire les femmes-nneɣ ma nufa-tent elles sont informées, madabina. D'accord ? Bien sûr, c'est un couple yefhem. Ça veut dire, en même temps, au lieu de tettakeḍ kan keččini d acu ara yawi, tu discutes, ad tdiscutiḍ yid-s. Ça veut dire, tant que llant les chaînes comme ça, ki uqbel ad tili la chaîne, ttakeɣ-asent une chaîne, voilà, ruḥent, mačči YouTube n'importe. Mais mi ara teẓreḍ yiwet anida elle a invité des médecins, des personnes, yeɛni, i yellan deg umṭiq-nsent, yellan deg umṭiq-nsent, zemrent ad smuzgtent, zemrent ad posent des questions, zemrent. D'accord ? Tanemmirt. Tanemmirt, docteur. Ihi bɣiɣ ad d-iniɣ, ad dduɣ ula d nekkini deg wawal-agi d-tenna docteur Saïdani, semḥet-iyi. La chaîne-inu n YouTube teldi akk i widak izemren ad d-fken aquddim neɣ asurif ɣer zdat i tmetti-nneɣ. Am akken d-nniɣ, la société kabyle d la société yettaẓen ar zdat, nesɛa Allah ibarek, atah irgazen d tlawin yeɣran irefden aqerru. Myal tikkelt ad ɛerḍeɣ ad d-awiɣ am akka un docteur, soit gynécologue, pédiatre, neɣ irkelli yezmer, ur ẓriɣ ara, myal la spécialité neɛreḍ ad d-nawi ṭṭbib s wazal-is, i wakken ad ɣ-d-yefk akka les conseils, ad ɣ-d-yefk ssebbat, amek ad nesseḥbiber irkel ɣef lehlakat. Ur ẓriɣ ara, docteur Saïdani, ma yella tqebleḍ sya ɣer zdat, ad d-terreḍ daɣen tiɣri, ad tqebleḍ tinubga-nni-inu, i wakken ad nettmeslay am akka, tikkelt ɣef le cancer du sein, tikkelt ɣef le cancer du côlon. Y a pas de problème. Une chose qui peut, i izemren ad teddawi les femmes quelque chose de bien. Elles sont des femmes cultivées, ẓrant, ad beɛdent ɣef les tabous, ɣef leḥya. Justement, yessemḥeḍ ɣef les sujets tabous-agi, yecbi Rebbi d wagi i ɣ-yeǧǧan nettuɣal ar deffir. Lɣaci ttsetḥin ad sqerdcen plutôt des sujets intéressants, deg leḥya-agi ur nesɛi lmeɛna. D acu i ɣ-yettarran nettuɣal ar deffir. Ad tmezguḍ toujours i yemma-m, tɛac nettat lweqt-is, jida-m, tamɣart-im, tɛac lweqt-is, deg lweqt-is, c'était tabou. Voilà. Mi tura ɣer ɣur-neɣ, tura tedda tmusni, tedda la science, tedda. Mi tura ɣer ɣur-neɣ, nettwali nekkni des femmes meskint ɛla ǧal n wannect-agi, tettɣima 4 snin, 5 snin deg uxxam, ur tettruḥ ara ɣer ṭṭbib, iruḥ-as lweqt-is. Tameṭṭut ma ruḥen-as ɛamayen, 3 snin deg leɛmer-is ur tesɛi ara dderya. Ma telḥeq ar 40, 42 ans, dayen ifut-itt lḥal. Ça veut dire seg wass amezwaru ruḥ kan teɛlem, teẓra belli ki le médecin d ayagi yettwali, belli yezmer ad s-d-yefk nnaṣa'iḥ, ad terregle problème-nni, mebla truḥin tuɣalin s waṭas. Même ma yella posent-am-d des questions neɣ abɛaḍ ussan wala un sujet, insistint fell-as aṭas, y a pas de problème, je suis prête. Tanemmirt aṭas, aṭas. Akka d les docteurs am wigi neɣ d irgazen yeɣran, d tlawin yeɣran i teḥwaǧ tmetti-nneɣ akken ad taẓ ar zdat. Nniɣ-d tamaziɣt ass-agi teḥwaǧ akk les domaines, neḥwaǧ ad tt-nessekcem irkul deg myal taɣult, i wakken la société-nneɣ ad tif irkul timettiyin. Ma tesɛiḍ awal n taggara, docteur, ad t-id-tiniḍ neɣ? Enfin, d acu ad sent-iniɣ i tlawin-a, ad sent-iniɣ ɣremt ciṭuḥ, ttnadimt. Telha la culture-agi même deg la médecine. Telha la culture, telha la culture deg tous les domaines, telha deg tkuzint, telha deg l'éducation, telha deg tmaziɣt, telha deg la langue. Wah, bnadem ad yissin kullec. Hedreɣ-am-d au départ, nniɣ-am-d ɣriɣ, mais bṣeḥ tamaziɣt ur ɣriɣ ara. Ha-t-an mi ɣriɣ tamaziɣt, ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara ad ssfehmeɣ. Ça veut dire ḥusseɣ iman-iw belli ixuṣṣ-iyi kra. Tura mi d-ɛeṭṭleɣ la chaîne-inem, au moins zemreɣ ad ɣreɣ ciṭuḥ, balak ad ɣreɣ livre-ines ad fehmeɣ. Ncallah, ṣaḥḥit aṭas, aṭas, docteur, i tikkelt nniḍen. Ad d-ɛiwdeɣ ass-agi tinebgit-nneɣ s wazal-is, docteur gynécologue Saidani Ḥayat, txeddem di temnaḍt-agi n Mceddala. Ad m-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas imi tqebleḍ tinubga-inu. Ma yella teɛǧeb-awent vidéo n wass-agi, ur tettut ara j'aime, commenter, partager. Tanemmirt-nwen s umata. Ṣaḥḥit.